Netu egere nasomete gĩtũkũbĩkĩrwo mariogo toeji mbĩkĩire mariogo nji abanyagitari barabwo nabo bari konya gotebia mama mwana oyo atanyoire dosi chionsi amaiga ngokora are gotũra are enda yaye. Mama atumwa mariogo takorera kerae bono naye mariogo agũrĩte igana ria amaira atũrĩte na akagucha karechako goitĩka. Nabo bare komotebia atagũrĩte mariogo mbĩkĩru rioteri goika riguchoke reta amaira. Bono aro ekero bagokoirania chibesa nchire ororo chigocha gokorenda mpaka rioteri ribwene. Yambũria intwe nokorerete operation baigotebia nabo barabora gokira otebia barabariboti baisete omwana ekero bakobuga omwana nabo nibwate na ekero bagokira nabo nibwate. Nchesa mwenye nkuru kufena makoma ndi kasi ya nyamoita. Nchina chiteri tukoria Tuesday hiyo usikomorana. Kaitu bitendo nyandiro mwana ukora operation lakini dende kana muoreti nje una kasi ni aina keigute sende nabwo atogosari asenda ana reste ngana wairitu akagenda akabarugwete na baigwete na bakumusona na bamurisiti omwana bare na baigwete akaburingi kemogo ngorera nga bakamushautiria abanyagitari bakamutegerera era agakira agasoni kera bamusona bakabura nibo kanyene nase narega turoche twamusona ngana tutamusona bia bakateba ninga bona sindi twikire kumusona netigaye agatibu ugo nabona asa yugo koranga naragwate shida ama irangu itaroro nagoiteka sana bono kwa burende na tutwa muroche igorere kuikera butuko kora nabagwate shida mono bakabono nande bono nairanibu nande gochioro ntumete kibagokora next ase bakumusibi next kibagokora ntumete abanyagitari nabo bakumushugukia. Okay okora egento gekogera negotigete gia kabere turoche amairango iteka are korwa enda yaye amairango itaragotonya amange sana naende arabwate harufu eria embe goti ogokora ng'ende eywo yagundire ng'ende eywo yaye nkoroka nere ng'a nebingete esitaigete iga okora ng'a amariogo narataeta amariogo naratugusa. Bono ya amariogo ekero twanyora omonyagitari nare twanyora ekero twaswa twatema komoboria otebe ng'a mama omwabo nere otamorete amariogo bare komotuma bamorikera achi koreta amariogo takoreta ore eshida ya amariogo nere eyio ase iguru igo tatwereseti gochia ime ng'a bono eshida eretete ende eywo nere eria ekogera amaira agachororo taeresi. Amariogo nisiko agorwa nisiko bagorete ko amatang'ani bamobekete nisiko bagorete ko ase amarisiti aria ndaesumora nyeri kominyogoterera omwana oyo iga arete nyagitari Jumanne lakini ekero aretetwe ntwarenge ago yaani oretirwe bono togacha koigwa noretirwe nkaigwa ritorio ria Jumamosi okoreirwe operation. Bono operation yakorwa tikomanya ni kawaida operation muna akoreire nkobwena arakore ki totebigwe nobweni rochire nka kumbe operation eyio buna akorerwa besa nchiarengeo bono buna chitarengeo omwana akaeresana ekero bamoirete theatre amariogo akabora bakamobara rioka bila mariogo nabo mokonyere obogima. Omwana ekero akobaboria na gaki ng'eke mogonkorera because aigwete ere painful abanyagitari bakamotebia nakira bakamokasia agakira lakini akaumia zaidi. Bono bamosonete bagakora kera egento bono igoro Monday nari nasete koigwa Sunday nayea omwana oria
okundire asari antu gasubira kibomo korete operation ere ikogera kugunda asa korete operation agaswa gotonya amaira bono muna twachete na bagendete gotonya amaira stiri togotegu chibesa nyebesa nchiyo na bakoendera kugunda munarigo bono chichi nareta chibesa nkega 1000 inganyete abanyagitari abo batieta bagocha buna bakomwira tieta ndore na chibesa eringa naende bagosaba goetania abwo anya bagwanja bashughulikire omunyagitari omorwaire alafu tumakorora baadaye naki togokora ebinto binde because omunyagitari ndaina naende muna bakomwansi fresh onye maria gotagotoka naende akoenda gakora rete chibesa chia 1600 na daily chitoke 800 daily agoshughulikirwa mario bono chibesa chia mario gokorera kere chitari gotoka na chiakogera okorwa ari gotumirwa amatuko atakeire atiritiwu tagotiritiwu na mario gotarengo banto ebirisi aikirete tokomorusiriria ara momori twamorusiririe ara momori bono naende banto bire nabanya kogora mario nasire nagorire mario asiringi 780 bono otimaiti na korwa abwo gochimambia nakai tokorusia naende chibesa tokogora mario ekogera ndoche na enyagitari eye ya mario rioka banto omanyana mbarora amabera aro bamokonye naende tachi kogunda ase ayio ekero bagoteba mario gabete amake ekegera akagunda bono abwo nigo togosaba na gaki eserekari mware gotokonya mario banto baito ekero batwarirwe uchungu ya operation naende mbagochi korimwa mario naende bachi koiraniwa theatre kabere chigaki egento nimanyete ase enyagitari eye yogembo ase ya eserekari negoete na mario eserekari yatumire mariogo aise nagohudumia abarwaire more especially muna abanto ba maternity iga koba emergency egotakirwa mario gaba amange maternity erinde achi gokonya abang'ina mbasira lakini bono goikera iga ekero togoteba buna mario gotenywa twaenda kogora mario isiko igo tokobeti amaene na eserekari nemanyete amang'ana aya yabera amakong'u buna bono omwana oyo iga obeire egeka abanyagitari bagotoeresa na mario gataisaine ekero mario gataisaire naki baraigwa imeyio minus amario bono omwana omanyire korwa orogundire agotioka ekero atiogete abarwaire bande bagakura bagateba gaki rusia omorwaire oyo iga iga ntokoragera omwana oyo akamanya koba referred gocha erumu arere bweka anye gotiokera ng'ina because bono ng'ina obwate omochando oywo gaki eserekari yare gwancha ekonya abang'ina bare maternity na abarwaire bonsi kwa ojumla ase enyagitari ya eserekari because goteba barenge korwa bare amariogo amariogo bono atugorire sakari gochi egavana twataetiwe omogavana na kaba free amariogo achire amange gaki gavana rende ngaiyo otokonya chika kimira echi tokorera omorwaire akobanwa na emeyio yoka etabwati amariogo omonto okorwa efamily entaka kwamanya goteba buna kare arwa 1500 echi chitari koba bono naende efare yakobora goikera omorwaire nyagitari gavana gaki rende tokonye ase enyagitari eye iga rende ki kwarwete amariogo naki rende ki bono togochandeka gaki omogavana ominto kware gwancha otokonye ekogera abanto abange bagosiria amagima abo goetera amariogo akobora. Chingosaba eserekari etokonya amariogo tari ane nkorokotera esamara nkorigunda nyabaterere igo nachete nyagitari eye ogenda iga nkareta omwana asikana moito rituko riarenge chitariki 2 riarenge chimatata bono naikara namareta iga otobekwa getanda omwana oyio agachandeka rituko ria kabere nario achiete saa 8 nyachieta nyuma omwana ataraenda chieta batagete chibesa bantebia ngore amariogo 1500 ngatebia omosister timbwati gaki nkonyere omwana gaki ntenenerere rende omwana timbwati besa bagantebia onye tobwati besa ntori koira omwana chieta gaki rende bakandorera amabera bakaira omwana bono omwana yagontebia ekero namonyorete nabo arigereretie igo rende aba mbare shughuli komorenta korwa ororo mpaka naria nachete saa 10 rende ng'ai abairetu korwa saa 8 saa 10 saa 11 ng'ai naria nchiete mpaka ororo ebitanda nkorigereria nkanyora nonya naria rende ng'irete bakondangeirie na inchu orente chianga tosoka omwana
Ngeso bamobegete nasiri omwana ngakumia omwana akaba chiesa chinyinge taiyo kaenda bakasara igoro nkanyora nabo bamotigete abwete ntebete ng'a bamobarete kaigwete omosacha orenga ororo agatebia buna mwakorire bobe, bagateba intwe twamosunire. Buna gose rende na echigeso ntabe chia amariogo. Lakini bono ekero nachia kobwatia omwana oria narenge omoiseke agaika gosoka tachia kofuatiria naende na sha, bono etachia kobwatiria sha, bono omwana oyo ekero nafuatiria are oborari ntagete komoichoria abantebia ng'a mpaka ng'akane 20,000 chia amagega, chiakanwa chia amagega korwa jumaine mpaka rero ewiki engiya bono almost 20,000. Alafu echi chinde chimanye gochaka kogaanwa na sha ekero twaichoire for 72 hours. Tiboreti nagaite gochiakana mochie eywo emineti na aita ekero twamoshughulikeire riria abwenire chichikomanya gosoa egarama ase epilling. Bono iga ekero agochia gosoka okorora naria bono bagochia gotogasa mono, mbachia gotaka achie gosoka korwa nyagetari kwamanya nyagitari akwana abe iga chigochia kobora minus sha chitaraichori buya, omwana oyo akogundera mono. Lakini rende inche nabeka ng'a are kobwena, nagundera amaiga are kobwena eyare koba buya, chitoke chiagoke chindashughulikerwa abwene natigara amaiga bono shida teiyo tomagochia gochipanga, lakini naende at least torigereria gochipanga kwaye nkoiyo because ise are nse kifedha tabwati kende. Roche mpaka ekero chiare kobora chikomoira operation yarenge egasi enkong'u. Inche ng'ina moka omwana nyamoito, omwana omoiseke iga akoewa na omomura, tari koewa omomura. Omomura oyo aegire omwana first round omoire oborito naende na omomura onka. Twomanire buna abang'ina moke twatebirie kobeka omwana buya. Omomura omoe koenena ochire orusirie eng'ombe sobo oonirie otambire na omwana ogo mpaka Nairobi, omanyire korwa ororo omwana oiranire abwate oborito naende ochire konyora omwana onde o kabere bwa ekenyoro. Abagambi nabo bare timaeti na abagambi egotaka bokogera mwarigereria mwarora na omochio na omotaka mokogaramia amang'ana buna aya, mokong'e moborie ekenyoro moikaranse boronge naki gekogera omomura onka akonyoria omwana onka omwana na abagambi nabo more mokoire step buna bono ekero naigwete omwana oikire nyagitari okoreirwe operation chibesa chiaborire abaibori na abataka, natagete omomura ominto oimoka mpaka ase omogambi omoripotie naki kegendererete omwana oyio nkayia are. Naende genda mpaka ase omomura because na omonto twateranete, moborie ng'a momura ogo nkayia are agende achie korora omong'ina oye nyagitari. Ase omomura bono esa oria obwate chibesa iga akorama omomura oyo omotebia ng'a genda oisaranse konya naye okoreterwa enibo kwaragera. Naki omwana arakoretere enibo ochie koragera ataranyia omoisaranse enka eyio. Omwana oyio omomura omanyire koenda off, abagambi bakirire, bono abagambi gaki eserikari tokonye, abagambi baimokerere igoro barore amang'ana buna aywo agosareka ekenyoro ekero omomura onka akonyoria omwana.